Iti Masakbayan. Ne, si kamat gayam, Loida. Kwa? Umayak ko maumutang itila ko yung abagas na mabalin. Mano a kilo. Oray may sakaban ko man mabalin. Bayadan min tumutla ang adagos. Apaman ang maawat nila kay ko ti sweldo na. Apa ay, ayan ay ati asawam. Napananggad iti San Fernando. Katsyak pa'y lakano itati agdiskitar iti kanan mi kadagiti ugbing. Sige. Mabitlaan nga rod. Ta isaganak, tibagas nga ututangam. Agyamanak, manong Dani. Nagkunakan ka nga ipautang mo ka ni Loida mamirmiraot tila ko tayo abagas. Ay na, agata, bakit? Pinautangak, takaasi damat. Awan bagas nga iluto da. Problema da daytan. Ingkasingiran. Ay na, anya ka kadiaya. Urayim laeng. Tainton katapusan, agbayad dan. Pangalaan da ko maitipagbayad da. Ay, lugyan da lang tinegosyo na gita klase ti tattao. Huston. Sige, tama pa na kung iti trabaho ka. Ay, mabitlaan. Mano tinaglakwam? Insurat mo ka di matlaang? Wen, Dayto lang tinaglakwam. Nagbasit. Dakdakkel pa iti impautang mo ngam tinaglakwam. Ay na, di mo amo taglako, Dani. Bayada mon kanyak tinutang mo abagas ka ni Dani, Loida. Ha? Kwa? Di la mabalin nga iton katapusan nga agbayad man ang agata? Na, nagbayagan? Umutang ka, ta iso ti ibayad mo kanyak. Nasirib ka mata niya. No makita yo ani Dani ti agbanbantay iti Stormy, alisto kayo amapan umutang kankwana. Saan mat? Naira na laeng. Bayam tapadasag ti umutang iti kwarta. Ta ibayad ko. Nasaysayat pa'y. Loida, pasensya mo ti asawa ka. Saan kami na makaawawat? Parikot ko lakat nga rod no pangalaak iti pagbayad ko. Nabit lang ha. Antoy. Pautangan kan, iti pagbayad mo kan ni Agata. Bayadan to kanyak, no andan kwartam. Agyaman ako unay, manong Dani. Talaga naimbag kayo akaruba. Awanan yaman na. Pakaragsakak mat, ti tumulong iti padak a tao. Dayawak unay ti kasta akababalin nyo, manong Dani. Talaga akong kontraan na kanya, Dani. Apay ka di manen. Ti kunam, jak nakita ti kwarta nga inyawat mo kan ni Loida itay? Mas daawak matkan ka. Imbes asyak kumatitulungam nga agsingir iti pautang, saan mat takaslapay kit din isakit mo ni Loida? Ay na, bakit? Saan ka mat ngamin na makaawawat? Kan maysa, saan anasaya ati agim imot? Nang runa, kadagiti agkasapulan iti tulong. Jakmat ko naan aditay agpautang iti pada tayo a tao. Ngamket di, pilyamat ati papautangam no sigurado matlaang ang makabayad dawon no saan. Adda ka din ni ka nakandanay, Agata. Apay manan ni Dani, ulit agtonyo. Ay, kwa. Ay, umayak ko maumutang dito'y istoryaw. Ha? Uray siya? Umayak ko mamat umutang iti uray kwarta ko ma? Ay, awan ti maipautang ko kada kayo. Ha? Saan aga po takabagyan nyo ni Dani nga asawa kat umay kayo ket din umututang dito Stormy? Umay kan tatapon niya. Umanaw tan dito'y. Naimot-mot day tatao. Anya? Naimutak? Ay, uray anya po iti bagbagayo. Saan kayo apautangan? Anya ka matan bakat? Ibabainak matan kadagiti kabagyak. Jak mas daaw no isakit mo dagiti kabagyam Dani. Tapod numot, nalaing ka nga agpautang kadakwada. Sana balik ko man no agbayad da adagos. Agata, Para kanya, awan kin nabagyan no maipapan iti kwarta. Kan naimutak no naimutak. Amok nga awan pangalaan da ngamin iti pagbayad da no pautangak ida. sige. Pautangan ka iti utangam a 50,000, Loida.
Agyaman iti panagtalak yu kanyak, manong. Adan pagpuunak nga aglako. Amok ang mapaduras yu ti istor nga ilokatyo. Wan manong, talaga apadur asak. Sige, kat inutam latan abayadan ti utangam. Tapno saan ka amarigatan. Agyaman unay manong. Talaga asaan kayo anaimot. Tumulong ak, nulakat adda. Ngamnuawan, pasensya. Agyaman unay manong Dani. Umay ka, Chanda. Agtugaw ka dito'y salas. Tairwar ko ti impaisaganak iti asawa ka meriendata. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman nak manang. Bakit? Umay kayo dito kusina. Naisagana kong timakan. Mga tayo pa'y. Tanay, pangaldawan. Ay, kasta ka di? Ay, sige, mapantangaro dun iji kusina, Chanda. Sige manang, tani mariknak magtantibisin ko. Ay na, nagdakkel gayam kan nagpintas ti balayo. Saan mat? Da kayo kiti tagpada nga da iji Amerika dagiti dadakkel mo. Sigurado, mansion pa'y kit din ti balayo. Medyo manang. Anya? 50,000 ti impautang mo iti da iji Aloyda? Kalkalabanan na ka di, Dani. Awan amok a pangalaan da iti kwartada. Nga magtalaw ka kiti Diyos, agata. Amok, di na baybay ang dagiti agkasapulan. Ay, awan lat amok ditan. Siguro, utang kalimutan man daytan. Surunkon. Bakit? Di mo la ko man inikikan. Isupay nga inayon ko iti kwarta nga ipautang ko kini Chanda. Naimbag dayjay, taanak tibak nang. Kan sigurado abayada na dayjay. Taad da itad na aporsyento na. Nagsupliak, takayat ko anayunan ti kwarta abuludak kada kayo manang. Kasta ka di. Manupay nga iti inayon ko, Chanda. Uray 60,000 manang tapno agbalin a 100,000 amin. Di kayag danag. Bayadak met na adagos, agraman porsyento na. O sige, pautangan ka, Chanda. Amok matkat amabayadam dayta. Agyaman nak manang agata. Unay kan, bakit? Gapulaan ta nakakutse. Kan anak tibak nang. Pinautangam adagos iti dakkel agatad. Kat di mon sapay amamunay dayji atyanda. Naamamum laeng iti sugalan. Saan abale, tabak ng dadani? Saan akas ka ni Lloyd amamirmiraot? Ngam pinautangam latta. Pangalaan na nga itay ti pagbayad na kan ka. Amang ano utang kalimutan mo tunday jay. Apay ka di manen anapan iti dayta ti saritaan. Oh, saan ka tinakasta? Naimbag ka ni Chanda, tamo ka baknang. Iso a pinautangak iti dakkel agatad. Ay, ibaglaangan ka na oray kamutlaan dito'y parking lot, Chanda. Oh, apay ka di manang agata. Kaslad na napatag nga ibagayoan. Ay, nalipatam samutan nga itangaal daw ti panagbayad mo kanyak itinautang mo. Ha? Aywan! Ala, sorry, nalipatak mo ten manang. Anya? Awan pa'y ngamin kwartak ita. Kinapudno na, dakkel ti abak ko iti pan nakisugal ko. Anong di kagdanag? Bayadak to. Kumusta to'y istoryo, Loida? Mayahat manong Dani. Ininot nga umado ti lakok. Ken adda pa yen lakok anateng di tasango, agraman prutas. Maragsa ka na ka, makakita nga imadutilakom. Kaya't nasawen, adda di murasan to istor mo. Wan manong Dani, wan gayam. Mabit lang. Mangtedak iti hulog ko iti utang ko kada kayo. Kastaya. Adain lasin ko nga ibayad ko. Mabit lang Adto ti 10,000 pisos manong. Nakaurnong ka adagos Wan tanapig samot dito istor ko. Ala, sapay ko ma. Taad-addapay adumor asto istor mo. No diga po itim pautang mo pagpuuna, awan ko maita dito istor ko. Kasta talaga Di tay agim imot. Tapno mabindisyonan tayo. Hangim ni agata, ay, talaga na imot. So adi ka magkinkinawatan no daduma. Apa anak no agpautangak. Nang runa pa'y nga rod, no day tay talaga nga awanan.
Manong, Namno siya ka. Agpautang nga ka, basta adda. Ay unay kamatan agata. Nakatambak dagiti maugasan di talababo. Ay una yan. Ugasang matan tagda ka mat. Napudot ti ulo kita. Dakkel ti parikot ko, Dani. Kanayon ka rumwar sa dino ti papapanam. Jack masango dagita at trabahuan ita. Ayabam ni Lloyda. Taikaro na ti utang na. Alaan talaangan akatulong ditoy. Anya? Namin anon ang nagkarika kanyak. Ngam di mo matinungpal tiyanda. Nagrigat kayo matan akasarsarita manang. Makapasurun kayo. Anya, kayat mo asawan? Di mo bayadan ti utang mo kanyak? Bayadak to ka di inton adda kwarta. Di kay makauawat. Ay, tiyakla pagaro pa kasta ka tiyanda. Bastos ka. Awan pa'y respetom kanyak. Bayadak to no makaalaak iti kwarta. Ha? Mabitlaang! Di nakpanawan dito, tiyanda! Ay, naimbag pa'y ni Lloyda. Tadandaninan mabayadan ti utang na kan ka. Ah, Ngamday di atyanda. Makuna abak nang. Ngam nagrigat mat nga agbayad iti dakkel ngayon pautang ko kan kwa na. anya? Ay katsingir ma. Namin anon asiningir ko. Ngam isupay ti makaungat. Nagsinsin nung bat kami nga rod. Sapay dakkel agatad ti inutang na. Kasanon, no saan ang makabayad? Awanan Dani. Intarayan na ko ni Chanda. Awan kanumutan iti apartment na. Kat di da mo no sa dino tinapanan na. Anya? Ay, Dani. Uray kumamat no adda nagpinirmaan yo. Ngamawan mo't nga rod. Nagtalagak nga rod kan kwa na. Tabak ng dagiti naganak na. Ay, kat no sugador dayjay. Pinautangan tumot iti dakkel agatad. Agbababawi akla kay. Kanayon nak idi nga apaan. Gapo iti impautang ko akwarta kan ni Lloyda. Ibagam adin to makabayad. Ay, uray dagiti kabagyak nga umutang. Pabainam. Anya nga ita. Si kamat lagayam ti agsaysayang iti kwarta. Natalak ka lang ngamin iti bagim agata. Pakawanan na ko ma. Dani. Naimot kang agpautang kadagiti agkasapulan. Nang runa, nuam mo nga awan mabalinda iti biyag. Adida makabayad. Ngam saan aday tati pagbasaran, no kayat mo ti tumulong iti agkasapulan. Husto ka. Bigbigag itan asyak ti agkamkamali. Lamin, nagtalakak iti bukod ko akapanunutan. Agyaman no kasta. Katsapay la kuma. Tabaliwa mo na ti mading aramid mo. Agyaman na, Dani. ti kinasaya ti panagpuspuso, ti Diyos ti mangbendisyon. Ngam no nagalas ti ugali kan aramid mo, si kanto matlaeng ti pagbalat kan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Brando anak, si Kapay lang ti makaamo kadagiti kakabsat mo dito'y nang runa ni Boy. Ang mga nutila man nun papapanan na. Unanang, sa dino ka diti papanan nyo, sardaman. Mapanak aglaba di tabalay da Mrs. Cruz. Isupay ti tangdan ko. Kaano kayo ngay asumangpat? Ang mga no pasado alas 9 ton anak. No makaluto ka, mangrabii kayon ton. Kalpasan na, paturugan yun ti buridag akabsat yo. Unanang, Di kayon agibat-bati iti makana para kanya. Taijayak ton amangan. Adda inta da Mrs. Cruz kanyak nga itlog ti manok. Naluto dagitan. Isunton ti balunan nyo inton bigat ang mapan agiskwela. unanang, Sa isayaatan nyo ti agiskwela ha.
Tapno saan asayang dagiti balbalunan nyo iti inaldaw. Amuyo met no kasano tirigat ko nga inayo. Manipod idi natay day di amayo. Si siya kon ti mangisaksakad iti pagbibiyag tayo. Wala nang. Amumiday ta. Agmay-may sa kayo laeng. Gaputawan kabagyan niyo at tumulong kada kayo. No saan ko maanagsakit ken natay day di amayo. Ad ako makaduak ang mangisaksakad iti pagbiyag tayo. Agan anos kayo kumaan, nanang. Kikagdanag. Tainton dumakal kami. Tulungan da kan tumat. Ay, agyaman anak ko. Mala, ingka agiskwelahan. Anusan nyo, tibalon nyo. Nakaturugan ti buridak nga anak ko. Itrangkak tiri daw. Tainak gumatang iti bagas. Igatang kun titangdan ko ang naglabay di rabi iti balay da Mrs. Cross. Ay, sapay la ko ma. Tasaan ang makariing adagos ni Boy. Kaslanang ko itay, nga agsangsangit ti buridak nga anak ni Soledad. Tinasaya at ingkakitaan ti ubing. Sigurado, pinanawan man ni Soledad ti anak na. Anya ko matibibiyang ko dita, no di na mabantayan ti anak na. Syakit din ti mang bantay kan kwa na. Ay, jak kayat. Ay, isukat ang mabain ni Soledad, amang italagkan ka iti anak na, takastaka. Kaslasaan ka mat anak iti kastang aramid mo. No kayat mo, sikan ti mapanmang kita. Adda aramidak. Ay, anyan tulangan ti kunan ni Soledad, no baybayan ta ti anak na. Ay sus, bayam dita. Sumardeng tumilaang nga agsangit, inton sumangpet ti nana. Una yan ti aramid mo, si Soledad. Manang Perla? Dinakawagan iti manang. Taawan ti ipag ko akaskan ka. Ha? Manipod na balo ka. Kanayon kan arumwar iti rabii. Wano saan? Parbangon. Anya? Baybay ang matanda iti anak mo. Sana po no day tamanang. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ko. Anya ti amok ngay. Amangan no makisinsinnarak kadita iti lalaki. Bumulodak man iti bagasyo no adda, Tata Matyo. Adamit kit di Soledad. Manwa kilo ti buludan. Uray 5 kilo laang, Tata. So katakto yun ton makagatangak. Ay no kayat mao, umay ka no bigat. Nagdalos ka dito'y paraangan ti balay. Tata? Ano ba dalos am lakit de iti lasod ti 2 nga oras dagiti ruro out. Umanayan akasukat ti binulod mo abagas. Tangay, awan amo ka pangalaki ti pagbayad ko. Sige, mayata kon, Tata. Umayak to agdalos. Sige, tapno makatulong akmatkan ka, Soledad. Ay sus, pinanawan manen ni Soledad ti anak na, badong. Napanan na ngay. Sigun iti nakakita, adda ka no ijay balay da Tata Matyo. Anya ngay tararamidan na ijay. Jak man mo. Manipod na balo. Saanen nga agtalinaed di takalapaw da. Siguro, agsapsapol iti lalaki. Si Kahamat Perla. Tila ibagbagam kan ni Soledad. Ay, piman, tanabalo ni Soledad. Kailiw na siguron ti asawa na. Anya? Iso apasaray rumwar iti rabi. Wano saan, iti parbangon. Ay na, di mo kunain. Akas tatigagara na kan ni Tata Matyo. Anya ngay ti ammo tayo, kat balo mat dayjay alakay. Nanang, apay ngagsangsangit kayo? Ne, adda ka mat gaya man anak ko. Sa anak nga agsangsangit. Napuling anak laeng. Saan kayo ngaglibak? Itay kayo pa'y apinalpaliiw. Kuang amin anak. Nangag ko amin as sinasao ni Antim a Perla. Anya? Nagalas ti pa nagsasao na may papankanyak. Nanang? Numabalin ko la kumabagkatan ti kalapaw tayo. Tapno iyalis kun iti adayo. Tapno madayo ak iti karub akas kan kuana. Kapo takas tantar arami din ti ipagmukan ka.
Baybay amatan ti bagay solidad. Ay saan? Di mo itulok. Nagruna katanda anak mau. Kas lang amin awanan Sir Serbik pa yung agbibiyag, tata. Mada. Nagruna ka dagiti anak mau. Tikit di aramidam. Agpukis ka. Agbado ka itinasayaat. Tata, Saan agapaw tada parikot mo ke baybay amon ti bagay. Ibagakan ka da ito ya. Taim bilang kamatay nakasla anak kau solidad. agyaman ak tata. Kasapulak at talaga ti pamagbaga kanyak ti maysa nga ama. Uwen, aramidak timbagayo kanyak. Nakita yung ka din ni Soledad, Tata Matyo. Nagpukis man. Amok. Apay aya. When takas lang amin agpaspasirpat manan. Anya? Sa bagay, nabayag matbasitan anabalo. Ay, piman abalo. Perla. Irurumun mo man ni Soledad kapot may sa abalaw. Saan mo, Tata? Ibagbagak lang ti mapalpaliw ko. Ay, maditikas ta. Kaputa nakitam arumuar iti rabi Kain parbangon. Ibagamaw nga daaramid na, ha? Tata, Ay na marigrigatan jay tao ang mga isaksakad iti pagbiag da kadagiti anak da iti da iti kasinsin mau. Imbis atulungan, iruruman mo may. anya? Lumakay akon. Napanunot ko nga ipaaywan ka na kayo ti garden may ti anak ko. Napia nga da anak mo may sabaraw. Ison ti katulungam. Agyaman ak tata. Makita kahit kaslamet ken kakagaget ti anak mo. Iso amamati kadiyon to baybay ti garden. Di kay agdanag tata. Aramidon mi ti amin akabailan mi amangaywan iti gardenyo. Agi amanak. Ada mabasit abalay amabalin nyo apagyanan. Tapno di kay marigatan, solidan. Kasla pumimpintas ka, Soledad. Anya? Wano, talaga nga addamang papapintas kan kaalalaki. Sa bagay, barang addamat makasirpat kan ka nga oray lakay. Tinapatag baknang. Aglablabos kan man ang perla. Apay akas na ti ibagbagam kanyak. Gapo ka di taamom abalo akon. Oh, saan kit dinakas na? Nang runa, kat nakaar-arjud ka itan. Sardangan na kon man ang perla. Ta saan nakapakpakanan. Anya, tanya ti pagkunkunaam iti bagim. Sika ati awan babain na, kunamlan no asino ka, idinto ta umut-utang kayo laeng mat iti kananyo. Sardangan na kon. Ta saan asika timang pakpakan kanyak. Nanang, dito'y tayo langan bakan ti abalay da lolo matsyong agyan. Panawan tayo ti kalapaw tayo. Wan anak, kastamot ti aday ti panunot ko. Sana bale, tamayat mo't dito'y. Una, sumot lang. Sulardaan ti perla, tinakaipatakdaran ti kalapaw tayo. Ipasnag tayo laangan ti makitrabaho iti garden ni Tata Matyo, anak ko. Una nang, mayat ti apit da dito'y agarden. Katsapay la kumay ti apo, tabindisyonan na dagiti mula tayo. Iti kasta, makalungaw tayo mat. Sapay ko anak ko. Mayatay nagitain sangpet mo nagduduman at natang Linda, anak. Nagapo akit ya ayan danana Soledad. Mula dadagita. Ay indag saya atain. Ay nagmaya ti apit da. Kunak tumay. Nagagat da. Ando a klase tinatan kan prutas tin mula da ijay. Ay kasta.
Ay nasayaat nga ron no kasta anak ka. Kasta ate kayat ka. Nalaing agmula ni Manong Brando ngamin. Ay pudno day ta. Ay nasingpet pay. Ket natudyo day jay iti inada. Kasta ka di, tatang? Nadlaw kaw asaan pa'y ama nagpasyar. Trabaho lang ta nga inaldaw into na rin na. Wan nga ro, tatang. Iso ako nak. Aging ga iti kayat da. Iso dalatan ati manggamulo iti gardin ta. Ne, apayin nga bagat. Maulawak matan. Itay pa'y bigat agasto iti marikriknak. No kas nga rod, ipandakan iya ospital. Saanen? Di kayag danag. May katumat lang dahito yung madamdama. Ang mga nodadakas ang mapasamakan ka lakay. Di kayag danag kunakmet. Kabalak dahito eh. Sige, mapanak mampay di talikudan. Kayat ko jay. Sige nga rod. Dito'y kapay, tainak mangkita iti mabalin a pangiluganan kan kaamapan iya ospital. Kayat mo man no saan, talaga nga ipan ka iya ospital. Kasta tinapasamakan ko ana tata. Nadanon mi anak kaidda di talikod ang tibalay. Takuna na akay kayat na tagtugaw dita tanalamlamis. Gamkas jay matan tinaabutan mi. Impan mi di ospital. Ngam talagang awan. Ay, yan. Nakasaksakit na ito ana pasamak tata. Kasano kami kadagiti anak ko. Ket ikagumam tawan mo nila kay mo. Kasano nga taitan. Agbalin ka na tipker. Nagruna ta danak mo. Awat ti mabalin tayaw ta talaga di talaang tinaikendeng apagpatinggan ti biyag ti asawam. Kanya nga rod ngay. Amin tayaw ket di tamot ti pagturungan na. Day talaang, tay muna nila kay mo. Kasano kami kadagiti anak ko. Kasano kami. Natayin ni Badaw nga asawa ni Perla, Soledad. Ha? Anya? Maitabon ka naw, kalpasan ti talungal daw. Agyaman nak iti panangipakaamo yung kanyak tata. Mapanak tumat. Muwen, tauray kasjaykan ka ni Perla. Ingkalatamot dumaray iti panakaitabon ti asawa na. Tapno awan mo't makunkunana kang ka. Un tata macho. Di ka agdanag. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadakwada. Nasayaat. Total, awan mo't kinapudno na ti amin asasawan na kang ka. Brando! Husto pa day tar aramidam! Umay ka pa'y agina na! Ha? Linda? Sigamat gayam. Umay ka! Ading niya ko ang merienda. Agmerienda ka pa'y biit. Nakababain pa kan ka, Linda. Si kapayin ti imay dito anang yag iti merienda. Awan ang yaman na, basta sika. Anam, madanaga na, Linda. Dudwa talang dito eh. Awan ni nanang. Oran ni tatang mo. Napanda na kipamunpon. Man ano ko ma? Katagayan ayat tamutan. Amangan, no ada makakita ka data dito eh. Kat, maamuan dati pudno. Saan na bali? Tagpay sumot. Sa bagay, gusto ka. Awan matdakas nga aramigan ta. Adda kayo matgaya man tatang. Kinapudno na. Itayak pa dito balay, anak. Nagawid ak adagos, kalpasan ti tabon ni Badong. Ha? Sa dino ka diti na panam itay bigat. Kapay nga itakalaang. Ay, kwa, tatang. Nagapuaki di ayan ni Brando. Napanak nagpasyar. Ay,
Agpuno ka man kanya. Ada nagkinaawatan niyaw ka ni Brandaw. Kwa, tatang? Sa bagay, kaya kau ni Brandaw ngagbalin na manugang kau. No, bilang agpaiso ti atap kau. No ibaga kada kayo apod no ti atap yo kada kami ka ni Brando, tatang. Agungot kayo kadi? Tatagasawan dagiti anak ta solidad. Ited kun kadakwada ti may nga ektarya gardin kau. Kat manipod ita, kabukbukudan tan nga agasawa ti amin ama imula kan maapit iti gardenda. Kat pagyamanak unay, nang runa kat kastuyak mo't. Awan apulos ti maited ko apang rugyan ni Brando nga anak ko. Di mo ko na inday tabalayan. Di kinagagat ni Brando nga agtrabaho. Iso ti puunan na. Tapno agprogresaw ti biyagda. Ay, sapay la ko mga rod, tanasalun at daakan kanayon. Kumusta kan? Ipagperla? Kastilat na, solidad. Kinapod na. Maikawa ak gapo iti kaawanan ti asawak akatulungak. Ipag. Marigrig at anak amang isaksakad iti panagbiag mi nga gina. Kastoy gayam ti karigat ti mapukawan iti asawa. Pudno anarigat. Amok da ita. Gaputa na padasak. Kat ita, taabalo ka matan. Kan naulila matan dagiti anak yo iti ama. Maawatan nakmat siguro itan. Pakawanan nak, solidad. Daytoy siguro ti supapak ti kinadakas ko idi kada kayo nga gina. Pakawanan nak ko. Di ka ko maagsangit, ipagperla. Kinapudno na. Nabayagan nga awan kanyak day, chay. Kan may sa, jak ugali ti agimula iti sakit tinakan. Agyaman nak, solidad. Saan akas lakana ti mapukawan iti asawa? Ngam aganos tayo. Kang runaan ti amin. Agkararag tayo iti Diyos. Husto ka, solidad. Katagyaman nak, tadi ka nagimula iti sakit tinakam mo kanya. Ikarik, agbalin akon anasayaan. Gaputan na ka amiris akon. Di ka mang pasakit itirik na ti karobam, tati Diyos, amo na amin agaraw kan panunot mo. Tulungam kit di ni karobam iti kanito ti pagkasapulan na, tapno supapakan to ti Diyos ti kinaimbag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ilyesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Uurak to pa'y na ito yung balay. Anya, Manong? Anya di bagbagan? Uurak na ito yung balay, kunak. Malas kayo tibiyag ko. Apay man na nakasta ti bagbagan. Malas kayo nga ron iti panagbiag ko. Ay, si kakit di mat. Awan pa'y maitultulong mo di ti balay. Na. Day talagin inom ti araramidam. Ita kasta ti bagam. Ay, ipulong ka kadananang kantatang. Kaya pulo nga. Puro kay amin malas. O, kita umban na kay. Nagbiit nga imado dagiti manok at arakanta. Un nga raw bakay. Piyak lang dagitoy ide. Ang mita ay nagdadakal ka naglulok magdan. Laukam iti fades dagiti ipakan mo. Tapno na biit na Nanang! lumaka. Lakas di mo ti bagbagan ni Manong. Napay manan. Anya man ti bagbagana. Turan na kano day ti balay. Malas tayo kano amin iti biyag na. Anya? Ay, marurun manan Tas saan mi nga inikan iti kwarta? Dumaw dawat nga ben kay.
Ngam awan maited mi akwarta ken kuana. Ayun gayam ding na. Ingkanto man gayam alaan ti pensyon may. Apay ko mga min nga ikanyo iti kwarta ni Manong kat artek met. Igatang nan tumet lang iti arak. Iso nga rod abi nagbagaan mi pay. Iso anak kaungat. Kaday jay rimwar. Nakamamak mo tikas di nga ibagbagana, nanang. Kasano ngay no paisun na. Pare, kanya nga ro ti aramidon tayo dito pag-iistambayan tayo. Agnganga nga tayo latan. Ay, awan nga rot kwartak nga igatang iti isyat tayo. Kunak man no dumawat ka kadananang kantatang mo. Marurudak. Awan ka not kwartada. Imposible nga awan. Katlo agpinpensyon da. Nag-iimot nga rot dagi dya alakay kan bakit. Ay, aguray taa iti sabali abarkada. Tabarang adda kwartada. Sabay matitirik na no jak makasyat. Napulot ti ulok sika. Ay naalakay. Awan matlaangan ni Baldo. Manon nga aldaw asana nagaw-awid. Ay kat, barang nagawid ay dyan ti pamilya na. Ngata. Kano ka na yun da nga agapay ti asawa na. Gapo iti kinaartek na. Hindi nan sapay supsuportaran dagiti anak da kaniliya. Kasano ama suportaran na. Kat dagiti matbisyo na ti paggasgastusan na. Bakit? Isung samat day tamagmag na nga agdiwar-diwar. Ay, isungag paisaw. Ingkas abdaon, tama nga numatwang kat maito pati ulo na. Sige. Ay, baldaw. Ay nabartak ka manan. Ang bibiyang mo, alak lang kaya. Inayadam timag na. Ang mga padugmam ka. Mala, kumpat ka kanya ka. Kayat. Nay. Apay ngay durun na ka. Adaywan nak, nay. Adaywan nak. Dito yung matan semento tinagturugan ni Baldo, lakay. Hamangan no agsakit. Naglamis day ta simento. Ay, katibagkatan ah. Ay, kat no nagdagsan. Ay, duwata nga rod amang bagkat. Sige, di ta ka ulo. Ay. Tay jayak saka. Agbilang ak iti talaw. May isa. Dua. Talo. Ay, nanagsay. Ay, diyan ka ba? Ulap ka ba? Ay, Anay ko, anay. apay ngay ni batam. Ay, nakapsot nga rod ima ko namang bagkat. Ay, apan talatan day tinagturugan na. Tanay, saan tamot ang mabagkat? Sige. Ingka nga rod mangalan iti ap-ap ta. Ewan lakay. Kan mangala ka iti danom. Tabanyusan ta. Tapno mausawan na dagos. Ne, asino day tinakaida dito semento? Ha? Ni Manong Baldo? Apa nagpuramot ti rupa kan bagina? Ay, binanyusan mi kan ni tatag mo. Pinulbusak, tapno mausawan. Apay, nabartak manan anagawid? Ay, pirmi abartek na. Ay na, damdamagan ni bakit na itay, tanasabat ko. Di ka no itod na asustento kadakwada. Awan ka nun balon dagiti anak dama pa ni Jeskwilaan. Ay, kasi damot dagita nga ubeng. Saan ka numot kami nga agaw-awid ni Manong Baldo? Binaybayan nan samot tan ti pamilya na. Ay, bayam, tainton mausawan. Kasarita may kan ni tatang mau. Sige, di tana pa lang arod semento maturog. Total, adamot ap-ap na. Inak iluto day ti ginatang ko apang malaman tayo. Mawaan anak ko. Apay, saan pa anak ka rin ni Manong Muabal daw? Saan pa'y magtatang? Ririingak itay. Inong tanak pa'y. Umuna tayo na amangan. Tamasapa tayo amaturog. Makaamon to matan ani Baldo inton agreeng. Wen nanang, adumot kit di day ti si daan amabati kan kwa na Tatang, nanang, mangmangag ka di day jay? Anya day jay. Awan mo't mangagaw. Adag kikyak amanok di tarwar. Agsisinipit dan sa manan Yakar ko maninton bigat tay kawitan. Isukat timang sip-sipit ka dagiti upa.
Ni, adaman na nangag ko. Ah. Saan nga tanga? Nganya. Ang mga no damot mang tiltilew, nanang. Kat no nakakulong da. Kan ada brown ni kan black ijay ruar. No ada mang takaw ka dagiti manok. Taulan da. Ni pa'y black matikunab. Kumagat day jay nga aso. Lakay, awan mo tan ni Baldo dito'y nagturugan na. Narik na siguro anak kay day jay simento. Iso nga'y makar. Kahit imbakaran na nga'y. Madala ang ditadayta. Intakat maturugan. Kadno saan pa'y anangan? Ay, danag mo na ya. Mapantulat tamangan ije kusina. Intakat maturugan. Tanay, rabi una yan. Ne, kunak mo saan kan ngumay pare? Kasano jak umay ket adda awit ko apulutan. Duan sa jay tinilaw mo ang manok ah. Nagulok mo pa ya. Bilibak at talaga kan ka, pare Baldo. Parchen nyo na. Ay katuna, parchen min. Ang asino nga iti akin manok kadagita. Natatang kananang ko. No sandak ngay kan iti kwarta paggatang ko iti arak. Ibusag ka nagiti tarakan da. Nay, apay nga'y, lakay. Kasla kurang mat dagita manok. Bilbilangak nga road. Kasla kurang iti dua. Awan jay upa analukmag. Kanangisit ti saka na. Kanjay may sa akawitan. Awan. Pudno jay imbaga ni digna. Adda nang tilew idirabi ay. Ay unay matan. Datapay matitinakawan da. Ay asino ngay nga tatidang takaw kadagiti manok ta. Ay awan konsensyada. Nagmadikat nga ugalin dayta. Tatang, nanang, ni Manong Baldo, nakaturog iji-igid ti kalsada. Anya? Ay intayo kitaan. Ay, Ay. ang mga numadalisan. Ay, hintayo na. Pagtitinulungan tayo nga yawid. Sampay mapanak ko man nagtrabaho. Ay, Awan mat sa bali amayaban tayo amang yawid. Apay nga min akasta ti arami day tatao. Agbartek iti kasta unay. Paturayon na saan ang makaawid, gapo iti kinabartek na. Hindi na ko mong bibiyangan. Aday mandak na. ay, hindi mo iwalin ni nanang mo Taban-banyusan na ka. Tapno mausawan ka. Ay, nagkuna nga ba niyo sandak? Ay, apay, hindi mo amaw. Anak katurog ka igit te kalsada. Gapo iti nakaro abartak mau. Ada pa man ako, tatang. Ada pa. Tapay. Inak mo na mang tiliw iti pulutanan may. Kanya. Sika, tinang tiliw ka dagiti mapokpokaw amanok may kaninanang mau. Di na kaya may kaniti kwartak. Ay, mo lakay. Isugayam tinangala kadagiti manok ta. Unay ka matan barok. Amaw, apan padaklan mi dagijay kaninanang mo. Taimbagla si daan tayo. Tawan nga rod ti maigatang iti karne. Hingkakid tinilew nga impapulutan ka dagiti barkadam. Tarakan kayo man na. Happy problema dahil ta. Ay, Baldaw. Di mon sapay sarsarong karan ti pamilyam. Kasanon ti panagbiag dagiti agiinam. Ken, dito'y kamatla balayan. At damat balayo iti pamilyam Kaya ti jay. Ta puro da problema. Imbag dito ita mangan lati aramidak. Awan problema. Ay, manditi kasta, Baldo. Sikat ti ama iti pagtaangan. Rumbang asikat ti agtrabaho para iti pamilyam. Adula amin ita ngay pagbagayaw. Ay, Kasan daw dagiti anak yaw. Dadakil daan. Baka mo doon iti biyak da. ay, sakit at talaga iti ulaw dayjay Baldo. Ay, wen nga road lakay. Masyanak iti pamilya na abinay bayan na. San na bale, mapan kuntuman ida bisitaan. Tamang terdak iti basit at tulong kadakwada.
Ay, konsumisyon na talaga ni Baldaw. Ni matdig na day ta si Mang Pait. Naala na nga tanjay pensyon ta. Ay na, nagatidog ti pilay di pagalaan iti pensyon nyo, tatang, nanang. Kahit naalam mo't laang. Ato iti pensyon nyo, tatang. Dahito mo ti kwartam, nanang. Ay, adan igatang ta iti agas ken gatas ta, lakay. Daytoy mat naala ka pensyon ko. Mapan ko itid atulong iti pamilya ni Baldo. Ay, Da kayo pa iti mangtad iti tulong. Imbes aday di apadre di pamilya ti mapan agtrabaho para kadakwada. Amom lang nga ruden, ti na irresponsable na. Napanan na nga tamanan ngay. Ay, hawan gayam, nanang, tatang. Bantayan nyo, dagiti tarakan nyo amanok. Tamang ibusan nan nga ipapulutan ka dagiti babarkada na. Nasukatan mo't laang ang dagiti manok nga impapulutan ni Baldo kadagiti barkada na, lakay. Nagbiit adi makkel dagiti piyak. Ay, ikantan iti kandado na iti kulungan da. Tapno saan manin at iliwan ni Baldaw. Day tamat nga rod ti pampanunutek. Narigatan no ibusen na nga ipapulutan kadagiti barkada na. Bakit? Nimot Baldo jay rimwar di tabalay. Agap apur-api manaw. Ayan yaman nga tantinapan na inlibas ngayon nala. Bakit? Tay pensyon ta. Ay wag, Ay. sapa imparabaw ko lang iti kabinet. Agiinom tayo manan ano kasta, pare Baldo. Manaw butilya to'y ara ka ginatang ko naman. Nangalaam nga iti kwartam nga inggatang mo, pare. Di yun problemahan tayo ta. Basta giinom tayo ka di. Uy, nasiglat ka talaga, pare Baldo. Nasiglat ka nga agbirok iti kwarta apaginom tayo. Bilib kamin kan ka, pare Baldo. Sika talaga, ti kanayo na bida. Sakit ti ulo ka. Dan sa pa na bating arak di ti pagik. Ne, sa dinon ti pagnan nga gawin din. Para daan sa amat da ito yan ka. Nagano ti estudyante nga uray ti lugan. Ay sus, dayaw awa anaksan. Naggangot ay tatao, nagbangsit. Nabangsita ka na. Umadayong ka man dito isikala kay. Ne, sika ni Mika ka na ko. Apaya kasta ti panagsasaom ko niya. Katsak ni tatang mo. Awan ti tatang ko nga irresponsable. Mamarta, kandi na amo asuportaran ti pamilya na. Anya? Binaybayan na kami day taatao. Tamas pinili na dagiti barkada na. Kasta ti ama. Jak bigbigan nga ama day ta. Anak ko, di na kumambot pagsasawan iti kasta. Di ka umasidag kanya. Kagurgura da ka. Amin kami nga agkakabsat. Binaybayan na kami. Iso akagurgura da ka. Aglugan tayo, Mika! Mala daw tayo sa school! Maikan! Anak ko, una yun. Anyan da ito yan naaramid ko iti pamilya. Tay kunada nga rodain Baldo. Saan mo nga ikan iti sakit tinakam dagiti naganak mo? Tapno saan tumat nga iparik na dagiti agbalin nga anak mo? Dagiti impalakam mo arigat kadagiti naganak mo. Balasan gaya man, jay inaon na nga anak mi kanibakay, tatang. Ay, gaputa day talag barbartag ti aramidam. Di mon amo, adadakilan dagiti anak mo. Nagsakit, tatang. Nagsakit at pagsasawan na ka ti anak mo. Iti, nagsasakit na balikas. Kasta kami mat kaninanang mo. Kasta mat ti marikrik nami. Tunggal pagsasawan na kami. Pakawanan da kumatatang. Tunggal takawom dagiti tarakan mi amanaok. Nasakit tinakam ko. Ay, Nagadugayam ti basol ko, tatang. isublim dyan alam apinsyon may kaninanang mo. Uwan, tatang.
Agbiro kak iti trabaho. Ket bayadak dagitin nalala kada kayo. Agtrabaho ak. Tapno makasubliak iti pamilyak. Ti padre di pamilya, di na kumabaybayan ti pamilya na. Agbalin ko responsable nga ama, tapno ipagpanakkel to dagiti anak na. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Anya ti Sir Siripon bita si Prina. Umay kakidag linisin. Umay ka ditoy, takitaam ti sirsiripa. Agmamapak nga road. Ay na, madamdaman day ta, umay ka kiting. Anyaya data. Oh, makitam day basit anakanis-nisit a babae ijay office ni sir. Kano jaglaklako iti mais analing ta data. Siguro ako lakwan na ni Sir. Saan? Sa Bali. Ha? Kulot ti buok day jay aglaklako iti mais. Ah, Kulot kadimat ti buok day ta a babae. ayawanan niya. Ay, kanya nga itar aramidin na dita office ni Sir. Aplikante. Aplikante iti anya. Saan ka di nagbirbirok da iti paralinis dito opisina? Aywan. Iso day ta di aplikante. Ay, nagubingan nga eh. Ha? Numaala day ta kadwata. Saan natanton akay kayat ni sir? Amangan no papanawon na tanton, tadaytan ti sumukat. Ay. Di ka man nagpanunot iti kasta si Prina. Makapadanag kami. Kasano nga'y numapasamak? Saan ta nga itulok? Talaga saan? Dito'y tan anang rugi ang nagtrabaho. Dito'y tan ang malakayan ken mabakitan. Ken dituyak meten nga retire ah. Uray siyak mo ta. Apay, adda aya planok a pumanaw. Urayak mo't ati pa nag-retire ko. Ha? Day ta a babae ti papanawon ta. Mas dawak man, Juaning. Takayat mo ti sumrak aparadalos dito opisina. Kaya't ko ngamin nga ituloy ti panagadal ko, sir. Kasta ka di. Uwan, sir. Iso at tulungan dak ko ma. Nagagutak, kan ado ti amok at trabaho. Ay katuna. Angam nalawa na ito'y opisina anas ka na madalusan. Angam di ka madaragan. At dadwa kakadwam aparadalos. Yam amukan to kadakwada. Kaya't siya sawan, sir. Naawat akon? Nahawat kan. Ket magrugi ka nintong bigat. Apay apapaayaban na ta ni sir. Diyak ka mo ah. Inaprobaran na nga tan jilong ko. Umay ka, tamapanta iji office na. Ay, mabiit lang Domingo. Umay ka man pa'y dito'y. Apay manan. Anya nga iter aramidan jay babae anang isit ijay office ni sir. Na. Adda idi kalman, adda manan itan. Umay kakid din. Mapantan ijay ayan ni sir. Amangan no agungat. Ay, makaumati rupa day ta babae. Ah. Ay, sige. Sir! Umunag kayo. Ay, umunagtan. Good morning, sir. Uy, good morning Ay. kamat. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir! Kaya't kung ayam amo kada kayo ni Juaning. Isuti kadwayo nga aglinis dito opisina. Ah? Kaslamo nagan ti bagyo. Huwaning. Uy, agtal na ka man si Prina. Juaning. Isuda dagiti kakadwam a utility. Isu ni Domingo. Ah? Anyamot ni Sir Ren. Kinumpleto yung tinagan kon. Anya nga rod ti kayat mo nga yawag ko kan ka.
Oray dum kumalatan, sir. Waning, iso ni Tata Madom. Ha? Anyamatan, sir. Lakay mo launa yun, no tata ko na yaw. Anya nga ron nga iti kayat mo. Ikatan nyo ajay, tata. Manong kumaa. Iso ni Manong mo Adom. Naragsak ka na. Kasta, sir. Kasla, madubli mo titawan ko tata. Kan Domingo pa, ay. Kaya daytoy mat... Prina ko namlatan. Saan ka diya si Prina tinagan mo? Shortcut nga road, sir. Tapno saan amarigatan ni Juaning ang mga yab kanya. Nasaya at tanam amo kayo akakadwak, Manong Dom, Ay na, nagmayat adenggan. Kasla umubingat. Manang Prina. Kasta Ala, isuro yun ni Juaning kadagiti rumbang aramiden na. Ay na, nagmayatan ti agtugtugaw. Nakangato pa iti sa kadito lamisan. Wow! Kaslak doon. Oy, Domingo! Ha? Itay ka pa'y abirbirukan. Adda ka matlagayam dito'y. Oras ti trabaho. Ay na, una yan. Nakangato pa'y dagiti sakam. Wala, tumakder ka ditan. Anya kami to? Itaak lang nga ginanamay. Awan ti agina inana. Agungot ni sir no makita na ka. Anya nga iti serbi na ti baro akadwata. No saan mo apagtrabahoin, ibaon mo ni Juaning ta iso ti aglinis. Na, agtugaw manan. Ay na, Sige, nagtugaw ka. Dagtugawak mo. Ha? Sika lang, ayat imay mayat. Alaki din. Ibagam ka ni Juaning dagiti aramiden na. Wen, imbagakon. Malangarod. Aginanata pa ila dito. Saan ka di asika ti baro nga inala ni sir a para linis dito office? Wan, ma'am. Itay ka pala nakita nga agdaldalos Kagapgapom iti office ko nagdalos Wan, ma'am. Katapay nga yung agdaldalos ka pala ang aging gaita. Iso nga minti imbaga dagiti boss ko, ma'am. Boss mo? Sino da? Ni Manong Dom kan Manang Prina. Sa dino ti ayanda? Ay, jak man amo, ma'am. Basta binilinda ka aglinis sa kano. Sige, mapan ko kitaan ida. Mangmanganda siguro ija kusina. Dagito'y adwa? Agur-urok da dito'y? Nakangato pa'y tisaka da iti lamisaan? Kan nakangangada nakaturog. Ay unay mat dagito yan. Oy, Domingo! Seprina! Adan sa mga ab kanya ka. Ay, si Prina, agreeing ka man. Ay, Ay, ma'am, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo diti kusina? aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Um, Kunayo siguro adyak nakita nakaturog kayo adwa, ha? Si kanto mga amin, sungsong. Jacket di ka barbaro ti ibabaon nyo nga agdalos? Ay, sige ma'am, mapan kami naglinis. Ay, di ka nagungungot, ama. Ay, Kaslasaan tayo mo't nga kakadwa. Saan ka nga agipulpulong ko ni Sar? Juanita, dayta ka di tinagan mo? Wan, ma'am. Accounting ti ayan ko ditoy. Kaya't kumati agbalin akaskan ka, ma'am. Ay katun si Kanton ti sumublat inton ang retire. Iso anas ka nga agadal ka. Iso nga rod nga gagagetak. Tapno makalpasak iti panagadal ko, ma'am. Ay, saan mo atultuladen da Domingo kan si Prina asadot? Sadot da, ma'am. Iso ang nangala ni Sir iti may sa at tagadalos ngamin sadot dagiti sigod. Wan nga agpaiso, ma'am. Iso nga ita, aggagat ka, ha? Wan, ma'am. Sige. Mabit lang. Tani ay ayabanak ni Sir. Adan samot ibaga na kanya. At dating dara ka seminar kat makalawas nga awanak. Isu nga ibilin kun kada kayo dagiti rumbang nga aramiden nyo dito opisina. One, Sir. Ado dagiti paperworks tayo. Isu anas kan amalpas yu amin. Sakbay asumang petak.
One, sir. Sika ti makamo ka dagiti daduma kakadwam. I-report mo kanyak dagiti saan anasaya at ang aramiden da. One, sir. Wee! Ay na. Nagmayat nagtugaw dito ag pusipusipus at tugaw sika. Ay, padasag man, mate. Ay, jakpay na uma. Na, Agpaigid ka man dita. pumanaw kan Ang mga da makakita kan ka. Sikati pumanaw. Papanawan nakit din kat linisak enton madamdama da ito'y office ni sir. Kilinisan mo na. Tumakder kan. Kaya't ko pa'y nga ron aglugan dito'y tugaw ni sir. Hay. Wee! Siya, mamay. Wee! Siya, kon. Bibisin, Ha? ingkakit din aglinis. Kaure si kamay. Aglinis ka na. Sa laki! Na, Out! apay, aswak. Rumar ka na, ang mga noad na makakita ka data dito'y. Sa laki! Ay, trabaho mo sa mag-aminan, Juanita. Basta ang trabaho aklat ta, ma'am. Uray awan ni sir ang makakitkita. Ay, wen Ayan dagiti kakadwam. Ay, Jack amo, ma'am. Jack na si putan no ayanda. Kita man sa dino ti ayanda. Wow! Nagimasan dagito'y makan dito'y unag ti frigider ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayatin. Ay, ibusak na ito'y. Ay na, adapay gayam ice cream. Ramanakman. Si Prina. Oh. Apay akan kanam dagita makan dita ref ni sir. Kasano no maamuan ni sir da itangar aramidan nyo? Na! Ay, una yan? Ay na, madi magayam no na puno unay tingiwat iti makmakan, ma'am. Impagta sa anak na ispalan. Dandaning! Ay, kita manday takadwam nga agdaldalos. Nagyaplagan dita pagiduldulinan iti paglinis kat nagiddan. Ita agor-oroken. Wan nga rod, ma'am. Feeling at home mo tan. Kay kayat na dita, taawan ti makadisturbo kon kwa na. Pay man tari ingak. Ay, bayan yun, ma'am. Ang mga no nabannog. Kasano nga rod ang makapagdalos? Siya kon, ma'am. Imbagla kanya. Tana pigpig saak ng isuda. Bayan yun nga aginana ni Manong Dom. Ado ti karga ti ref dito'y opisina kamakmakan edi pimanawak. Angam itatanag subliak. Apay nga awan matan. Ay sus, didak kitaan itikas na asar. Ta saan mat asyak tinangan? Saan na sika? Asino nga rod? Ni Juaning! Ni Juaning? Apay ang naibagam ti kasta? Kat isumat ti mahilig amangan, sir. Itikas di apam magina. Naibus na amin ti karga ti ref? Ada pa'y madi nga ugali na asar. Kanya na ita? Nagsadot. Permi ti sadot na. Amuyo ti inararamid na idiawan kayo. Anya ko nam asar ti ibagak. Anya? Nagtugtugaw kan naturog laang ti inararamid na. Saan na nagtrabaho? Da kami laang kiniduming tinaglinlinis. JCR nagangsag. Amuyo sir no asino tinaglinis. Asino? Da kami kinni Domingo. Ano kasta? Sadot ni Juaning? Katwan sir, iso nga ikatin yun. Ubing ngagpaisong ngam nagsadot mo. Permi ti sadot na. Siya tinakaimatang iti amin ang napaspasamak diti opisina. Kabayatan ti kaawan mo, sir. Anya aya talaga tinapasamak. Ni si Prina, iso tinangan iti karga ti ref mo, sir. Nimat Domingo, turog laang ti inararamid na. Kasta ka di? Tapno mamati ka, sir. Kitaam to ti CCTV. Ay wun nga agpaiso. Makita yu ita no asino ti agsasao iti podno. Adda sip-sip, sir. Asino ngay dagita? Da si Prina kan Domingo. Iso dati sip-sip diti opisina. Dadaulan dati padada at tao. Ne, asino ngay ti perperjanda? Ni Juaning. Ni Juaning ang nakaanos, nakagagagat.
Di na pa'y amo tag reklamo dayjay. Isuti ka na yun nga agdaldalo, sir. Anya man ang tiin ka, sir, si Ripon di tamot, si Prina. Kasarsarita mat ni Sir ni Juaning. Apay ko mano kasarsarita na nga eh. Nakaragragsak da adwa. Ah? Rumbang ko mga ungtan ni Sir ni Juaning. Tatila impulpulong ko kan kuana. Angam saan mo it? Ay, anya nga yan, ti mapaspasamak si Prina. Ni, rimuaran ni Juaning iji office ni Sir. Ay, damagak man no anya tinagsaritaan da ni Sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay manang? Anya timbagakan ka ni Sir? Sana ka nung naglinis. Da kayo lata ka nun ka ni Manong Dom. Good. Anya nga itaramidam. Wano, inikat na kan.